Ac yn drydydd ar ddawns Talgareg, Ysgol Gynradd Cynwyl Elfed dan hyfforddiant Mel Jones. Mae Fanwyr Is a Gareth Rhun, y Beirniaid, rhoi'r ail wobr i adran Pen Rhyd, Rhyd Aman. Ac mae Tlws Coffa Edward Elias yn mynd i Rydaman hefyd i ddawnswyr Pen Rhyd enillodd ym Mhwllheli Llynadd gyda llaw. Dyna ddawns Talgareg, a dyma'r canlyniad i chi unwaith eto yn drydydd Ysgol Gynradd Cynwyl Elfed yn ail adran Pen Rhyd ac yn dathlu dawnswyr Pen Rhyd, llongyfarchiadau mawr iddyn nhw. Maen nhw'n teimlo ar ôl ennill, dewch i ni gael eu ymateb nhw. Mae Tristan yn cadw cwmni iddyn nhw. Llongyfarchiadau mawr, dawnswyr Pen Rhyd. Diolch! Ond dwi'n iawn i ddweud, mi oedd dawnswyr Pen Rhyd ac adran Pen Rhyd yn cystadlu yn erbyn y gilydd. Pwy sy'n o dawnswyr Pen Rhyd? Pwy'n yr ennillwyr? Y tri yn y chi. Felly, be nath i chi fynd â hi yn hytrach na adran Pen Rhyd ta? Wel, oedd gyda ni mwy o steps mwy galed, a oedd rai ni mwy hen â nhw. Yn hynach, ie. Yn hynach. Sgwynios ydi adran Pen Rhyd yn cytuno? Ie. Yeah. Oedd? Os stepia nhw'n gletach, dech chi'n meddwl? Oedd. Oeddech chi wedi gweld eich gilydd yn ymarfer o flaen llaw? Do. Felly, oeddech chi'n gwybod pa mor anodd oedd y cystadleuaeth? Ie, ddim yn ei bod yn cystadleuaeth anodd i nidoi. Ie, ie. Ond fi'n credu, son i'n becs o pwy i diennill achos ni'n Pen Rhyd. Un teulu mawr ydy Pen Rhyd, ynddo. Ac o'n ambell un yn cystadleu ym y tro cynta. Llaw fyny bod yn cystadleu ym y tro cynta. Ac yn sydyn iawn, sut brofiad oedd o? Ystod yn hau? Ie. Neu di ddod yn ôl i cystadleu eto? Yeah. Da iawn chdi, atab cywir. Llongyfarchiadau mawr, dawnswyr ac adran Pen Rhyd. Da iawn chi. Diolch yn fawr.